derime görünüşe o hızırgaldan kayırlan arışe sağışı Ejik yolu güçlü bozun deyiş hey yadı bedek bozun deyiştin Kuday deyir babasılardan dilen türünüşe Acı dövdüm amır mende jorzun ağız keşi delgem jorzun deyiş Kuday deyeden dilenim Albatta jonun arasınınga algıştırırlap pürömeydi. Dilegeyni deiskin tiri jugup, tendiş bireynirlap pürömeylep çörgün. Taba jonunun zünezine gücü, tanış gücü mende tutuş, dilegeynin jonu ile denge tutuşup, oruk baştın uğan medereli sazirat tağır aylebin. Dilegeynin jonunga düngülerini tüpküdep çaraş, tüktü başın arıglap, orban bile oya şarkbaşın orgamon ortalandıp da jörülebin. Kollu gücüm acıtörünün put, gelir yezi, canaplıgazı, ağız kişi, kan kadı değiştin. Albattı canın arasından dilenip, aldı sözünü, aldırıp dışarıdıp. Acıtörünge buyan geçti çalar deş. Sizler bugüdeki teylep çedip çöben, örşey hayrakkan. Sizlerinin sayzıranlar oğan ederler, ulamdan güçlü bozun, değerli tüzünüp, sıldıslarga Sümeleyecek, oğan medirelinlerge, tücümlerge, sılıslar, tücüpköge sümeleyip çörü bozun değiştin. Allah yeri ettir ben. Ey güre. Ey yarandandım aram olsun halarım. Güre. Ey delegeni desingen, deldigen ömrüm kaydası güre. Ey kaptağını desingen, kaptağa hocunum kayıl kağladık begelenger, han damır şurup bir geç kakışat kayarılı algar. Ey yenge kaya yezi olgan, nezir hocun kaydasılar, bilmekleyecek begelenger, etkan yeşuluk bir geç, yerbenini yarılı algar. Ey kaptağının yezi olgan, kaptağa hocun kaydasılar, arka kaslar yezi olgan, adı gireyönüm kayıl, Arı becek çeledılgar, aralacık bilgilenler, arı kanlıs meleci, arılallar düşey. Ey dava yolumdan üç gücü, tanzık yorsun eşey, tangıldaydı kümeyilgeydi, tozıksız oynap çörsün eşey. Gelir ye acı töldün, keyleyadi bedik çorsun, ağız kişi kesilerge, amıdıracı tokağa çiğik çorsun eşey. Oy Kuday erşey, oy yırgaldan ayrılan aradan erşey. Ey doğa jonum kaydasılar erşey, tanış güçten hayırlanlar erşey, tangıldaylap kömeylep bereyn erşey.
yaşarıq, çal kılkındığımız kelipler. Aldıcı boğaz sizlerin üstünarga. Arılaşını güç gelir. İye jerden, oktaraydan kaçıp gelir. Gecik yoluma güçlü bozun, keyadım elbetlik bozun. Olarılaşın güç, uğan medirildin. Budulğazını budalgak çöğün arılar güç bolup duradır. Ayıdığın elinin sargasiyetli geceye kaçarıp çözün deyip. Gecik yoluma gecede delgem çözün. Bu yan geciğinler delegeyge dingelep çözün deyiş. Dümüledim. Çöptünler, çönünler, lamdan sezer, ansıcık amtasiyeti var. Bu delegeyge aldırır, atsınlar. Çırak bozun, onu ye, sımranıdır. Hüdeye alınlar, canım. Искусство дворянского народа – это пение хюмей. Хюмей три разные. Базовый стиль имеет хюмей, сагат-карара. Я попробую просто передать вам, что это такое, что за искусство. Когда-то я 38-36 лет стукнул, во сне присутствовал, не присутствовал, но духи мои во сне присутствовал очень сильно. Я пою, вижу, как я гора, и рядом тоже такой же город, который, как я. Я пою, играю эту шкуру, я не умею играть, а во сне я знаю, это как играть. Играет, сердце прямо раскрывается. А пою хюмиса вот так прекрасно, что действительно райское пространство ощущается с этим звуком. Уходит этот звук, где останавливается, даже я это ощущаю. Проснулся у меня сердце так раскрыто, и пот от меня так же, как сейчас. Я вот был очень счастлив после этого сна. Я сразу почувствовал, это мой дух, который предлагает мне такое вступление. Но это вступление еще не достиг я. Но знаю, я слышу духа моего песни, я стремлюсь дойти до истины. Пока еще не достиг. Если достигну, еще раз приду, буду ведь для вас. А пока сейчас 3 стиля хюмей спою.
одесь или мать оперного исполнения. Так свободно расширяется и так сильно зажимается, чтобы появился такой звук. Это свободный поток, самый свободный звук. Салат.
Действительно, в последнее время, когда преобладает развлекательное шоу,